Shwmae, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Mae'r hyn yn unig yn i'ch dyddiad am y sefyllfa yn yr ardd. Mae'r heddiw ar 20 o fis Ebrill 2022 ac fel ydych chi'n gweld, anglyn at yr cennin Pedair yn y rhywogaeth sydd yn galw February's Goal. Maen nhw'n dal yn parhau i brisio ac hefyd i llwyddo ac hefyd i brifio, ond yn ytrach os chi'n gweld ar yr rhywogaeth arall sydd yn galw yr Labularis Lily, maen nhw'n dal yn y cyflwr triennus, ond gobeithio mae'r graidd neu bulbau yn nhw yn dal yn iachus yn y flwyddyn nesaf. Fyddant nhw yn blodeuo anglyn at y sefyllfa yn yr ardd. Fy agwedd yw, maen yn syniad da trafod yr tywydd yn cadw yn sych i barhau i wneud yn ychydig gan ychydig, achos os dwi'n yn gwneud gormod yn y un dydd, gallai hynny yn fod yn gwrth warthediadol, ond os dwi'n yn gallu gwneud yn ychydig gan ychydig, fyddai hyn yn gwneud yr garddio yn chwilus ac yn mwynhauadwy. Anglyn at yr ardal hon yn yr ardd, dwi'n mynd i barhau i trasio yr chwyn gyda'r danadl ar ochr y clawdd ar y cefn. Dwi'n wedi blasu nhw yn y gorffennol ac mae'r blas o'r danadl yn blasus. Os ydych chi'n mwynhau y blas o'r madarch, maen nhw'n yn blasu y conopwynt rhwng yr ysbricoglis a'r madarch. A dyma'r cyflwr o'r gwyfren sydd yn 3 milimetr o trwch ac efo'r trasiwr, a chawn ni gweld sut mae'r cyflwr wedi gorffen o'r gwaith heddiw. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i cadw danadl ar y cefn, efallai dwi'n yn gallu eu hyafu nhw yn hwyrach yn y tymor. Fel arfer, mae'n bwysig i gael yr offerynnau cywer ar gyfer y gwaith, ac ar y tro hon mae gyda mi yr amddiffynwyr clustiau i amddiffyn oddi wrth yr rhain o'r periant.
A dyma'r cyflwr o gwifren wedi y gwaith, ac dwi'n meddwl maen nhw'n yn dal yn cyflwr yn weddol da. Gwaethaf llwydd o'r cancennau Mary ac hefyd y briginau ar yr ardal. Dwi'n hefyd yn mynd i defnyddio nhw i drosio brigau o'r grych hyn. Mae'n angen i newid yr gwifren. A dyma'r blodau o'r goed afal Red Windsor oedd wedi ei blodau oddi wrth y blagurynau yn y dyddiau diweddar. Hyfryd ynys ydynt. Ac os ydych chi'n gweld ar y daear, dim ond yn yr wythnos diweddar, roedd y holl ardal yn noeth gyda'r pridd, ond yn y tymor hwn, roedd yr glasgwch yn dechrau i altyfu ar arwyneb y daear.